Wa tu'ti man haramaka. Mabessaki mabbere lao ri to makeddie. Makana watang. Marejji iya tu. Apa iyami tu biasa tu mabessa ko mabessa to tauwe to? Iye. Tapi ko to makeddi, masekke, biasa makeddi toki tu nataro, iye. Saja muarengngi ero, makeddi. Aja lalo engka matu parengngi tello, maka keddi atu taunna. Ya. Itu. Magi na matanre appalanna Bapak Ibu, yakko mabessaki lo to makeddi, karena begini. Yetu tau, akko tau makeddi iyareng aga-aga, tidak ada harapan untuk kita mendapatkan balasan dari orang itu, kecuali hanya kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan sangat muliakan Bapak Camat Kecamatan Belawa, Kecamatan Belawa atau pejabat yang mewakili beliau. Dan alhamdulillah sudah menyampaikan sambutannya kepada kita semua. Tentu kita selalu berharap semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan pada beliau, beri kekuatan untuk membina kita sebagai warga Kecamatan Belawa. Belawa. Oh ya. Tapi saya baru dengar itu Belawa ya. Yang sering itu Belawa. Kalau di luar itu ndak pernah kita dengar Belawa, tapi Belawa. Ini baru ini, ilmu baru ini, pengalaman baru. Belawa. Nah, ya sering dipakai. Yang sama-sama kita hormati dan takzimi alena anre gurutta Kiai Haji Husain Malik yang sempat hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Tentu doa beliau kita sangat harapkan untuk kegiatan pada kesempatan kali ini bisa berjalan sebagaimana yang kita harapkan, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ibu Ketua Pengurus Daerah Aisyiyah Kabupaten Wajo yang sempat hadir juga bersama pada kesempatan kali ini. Yang kami hormati dan muliakan Ketua Penggerak PKK Kecamatan Belawa. Abeko-beko sedih. Dan seluruh jajarannya, yang kami juga hormati dan muliakan Ketua Majelis Taklim Kecamatan Belawa dan seluruh anggotanya, dan yang kami hormati juga seluruh kepala desa, lurah yang sempat hadir bersama pada kesempatan kali ini, dan hadirin hadirat yang semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya kepada kita semua, sehingga di kesempatan kali ini kita hadir bersama untuk melaksanakan seddi kegiatan yang insya Allah luar biasa keberkahannya, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu kita bertanya, Bapak Ibu, makkeda magiro nabbarakka yasengnge ammaulukeng? Kenapa setiap kita melaksanakan peringatan Maulid itu berberkah? Ya. Ini dijawab seorang penulis kitab itu yang berjudul Al-Fawaidul Mukhtarah. Dari kota Tarim, Hadramaut. Narampe lalenna ro kittae makkedae, yakko mammaulu'i tauwe atau mabbaca barazanjiwi tauwe, atau mungkin menyampaikan kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya di tempat itu hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak ulama-ulama khawas yang melihat secara langsung kehadiran Rasulullah ketika orang melaksanakan peringatan Maulid, Bapak Ibu. Yaitu nassabari nabbarakka yaseng ammaulukengnge. Sebab ko hadir Nabitta, tettani mabbarakka itu onrongnge. Mabelani fole yaseng abala, mabelani fole yaseng musibah yakko hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Puang ilalenna Quran malebbie, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Tengngengki ritu Puang Allah Ta'ala nacalla mennanro rufa tauwe ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Iyanatu nassabai nabbarakka nasaba nahareki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu nassabari selalu kita melaksanakan peringatan Maulid, karena itu yang kita kejar sesungguhnya adalah keberkahan. Iya. Kemudian, iyatu yaseng ammaulukeng wedding tu ipake mattinja-tinja. Bisa dijadikan sebagai nazar. Yakko engka minasatta maraja, engka minasatta battoa, jadikan peringatan Maulid itu sebagai nazar, Bapak Ibu. Dan itu sudah dicoba. Ri lalenna kitta I'anatut Talibin, syarahna Fathul Mu'in. Itu disebutkan tempona ritu Khalifah Abdul Malik bin Marwan. Bukan Abdul Malik Tibe. Abdul Malik bin Marwan di tanah Syam itu. Dulu ada seorang pemuda sebenarnya terancam jiwanya. Magi nasaba iyaro engka kallolo nafuji mattonang nyareng, pacuang kuda. Atu diaro jama-jamanna ro. Ade napa ada sisa te makkokkoe jogging tosi, jogging. Ya. Nah, jogging urane, jogging, makkunrai jogging ya. Dulu itu ndak pakai nyareng tauwe. Ya. We, suatu ketika, de naulle kendalikan iyaro nyarenna, tiba-tiba matteru sisengngi tama ko bolana rajae. Iyaro nyarenna ro kaloloe ro. Langsung nafejja iyaro anakna rajae, khalifah. Langsung mati di tempat. De'ni dapi tanaiwi, hadirin saya muliakan, nasaba magi langsung mate koro. Informasi itu sampai kepada khalifah, iyarega rajae, makkeda mate anakta. Engka kallolo Mattunanyareng tappa nafejja ero anatta mati tempat. Begitu informasi sampai sining to malebbi engka hadir, luar biasa kemarahan daripada khalifah itu, Bapak Ibu. Liwa cai'na iyaro rajae. Sehingga diperintahkanlah. Makkeda tikkengngi ero kalloloe. Bawa menghadap. Bettuanna meloka pareng hukuman. Yakko parellu uno siseng. Manengka nauno anakku. Ya. Sehingga didatangkanlah pada saat itu. Ifangngoloni iyaro kalloloe okko rajae, dan yang mengherankan hadirin yang saya muliakan, tempona maddeppe iyaro kalloloe ko rajae yarega khalifae, khalifah itu de nafaja cawa cabberu mita ero kalloloe. Padahal tadinya itu adalah marah sekali, macai ladde iyaro rajae ro, ya. Tapi magi tempona macawe, we, simata macawa iyaro rajae mite kalloloe. Namu alena iyaro rajae heratto ritu mite alena, kenapa saya bisa begini? Magi nenne ulle tu macai, hadirin yang saya muliakan. Jadi, napuda sisa iyaro kallolo makkeda, "Ya hadza tuhsinu sihr." E kallolo, musihereka kapang na makkoe kadakku e. Makkeda kallolo, "La wallahi." De kasi, de usehereki. Saya tidak menyihir Anda, apalagi raja ki tue. Degaga sugaukekki. Nasemagi pale wedding makkoe. Jadi, wettuero hadirin saya muliakan iyaro khalifae napuda sisa kallolo makkeda, pakkobangngi pale. Tapudanna rahasiata aga tabaca, na de ulle macai ko witaki. Padahal tadi ini saya marah betul. Yakko naseng mufudakka rahasiata, waddampengengngi atassalata, saya tidak apa-apakan, saya bebaskan Anda sebebas-bebasnya. Dena warekki hukuman. Jadi napauni iyaro kalloloe makkeda, selama saya ingin diperhadapkan kepada sang raja, saya selalu berkata dalam diri saya, makkeda, "E Puang, yakko napassalama muka ritu, salama muka matu, salama lempuka, detto yarengnga hukuman, detto yunuka, wammaulukeppi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iyaro tuli nabaca selama dalam perjalanan, sehingga tempona maddeppe ko rajae, de naulle macai iyaro rajae, sehingga dimaafkanlah pada saat itu. Sampai ada juga mengatakan, alena sisa iyaro rajae parengngi modal iyaro kalloloe untuk mammaulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah dicoba, Bapak Ibu. Jadi wedding tu ifake mattinja-tinja. Makkeda, "E Puang, yakko lulus muka matu P3K." Hah? Mega-ega kapang mendaftar? Ya. Yakko lulus muka matu P3K, wammaulukeppi Nabi Muhammad lebbi maroapi banding makkukkoe. Wah. Insya Allah. Tacoba-coba ni matu ya. Tapi aja ya tacoba-coba, tacoba ya. Iya. Pasti ada berkahnya, Bapak Ibu saya muliakan. Atau engka makkeda, "Yakko lolo muka jodoh iye taungnge." Wah. Wammaulukeppi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah. Atau mungkin ada yang berkata begini, "Yakko madising muka Puang, fa malasa ladde'i, kalasana kasi, mittani malasa." Napappala limanna makkeda, "Puang, yakko tapadisingika Puang, nasau lasaku ye, wammaulukeppi Nabi Muhammad okko lapangengnge." Wah, luar biasa ye. Insya Allah, pasti ritu narikki barakka Puang Allah Ta'ala. Atau mungkin ada yang berkata begini, "Yakko iya mua matu terpilih Mancaji bupati Wajo, wammaulukeppi ritu Nabi Muhammad okko Lapangan Merdeka Sengkang. Wah. Wah, itu. Ya, insya Allah. Kan ini sudah dicoba, hadirin saya muliakan, bukan lagi teori. Iya ko tu teori mupa, bisa jadi, bisa tidak. Ini sudah dicoba, hadirin saya muliakan. Terancam jauh jiwanya, hadirin hadirat. Tapi nassabari tinja'na melo nammaulukeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nazarnya itu, hadirin saya muliakan, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir kemudian. Sekitar 500, kurang lebih 500 taung melo'na jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, setelah Nabi Isa menyampaikan bahwa ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Engka matu nabi yang diutus oleh Allah setelah saya ini, namanya Ahmad atau kita kenal Muhammad. Ya. Sebab itu Nabitta mega senna, ye. Ahmad, Muhammad, Yasin, dan seterusnya. Ya. Selama itu sini to malebbi ke hadir, kurang lebih 500 taung melo'na jaji Nabitta, sininna makkunrai engkae ritu lakkainna, semua berdoa dengan doa yang sama. Sirupa paddoangenna. Aga paddoangenna? Makkedai, "Tennafodo idi naseng jajingengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itu doanya. Sininna engkae lakkainna melo doang maneng. Nah, pertanyaannya, magi na makkunrai melo doang? Magi na tania lakkainna melo doang? Karena ternyata, Bapak Ibu saya muliakan, kecepatan doa, kekuatan doa perempuan itu, wanita itu, tiga kali lebih cepat diterima oleh Allah dibanding doanya suami. Jadi, speednya itu, kecepatanna iyaro paddoangenna makkunraie itu lebih, tiga kali lebih cepat diterima di sisi Allah dibanding paddoangenna lakkaie, uranewe. Ya, dampa-dampaki di lakkaie. Ya. Makanya tu uka hajata maraja, idi melo doang, Ibu. Idi melo doang. Engka minasatta maraja, idi melo doang. Karena doa kita itu sesungguhnya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nassabari di uranewe, perlu ladde faraketu baineta. Karena di situ sumber keberkahan, hadirin hadirat. Ya. Makkeda ritu Kiai Haji Maimun Zubair almarhum. Makkeda, kesuksesan seorang suami dan anak-anak adalah itu berada pada kekuatan doa seorang istri. Jadi itu paddoangeng itu luar biasa, ya. Makanya biasa itu, yakko engka tau sukses, hadirin yang saya muliakan, kemudian ketika itu meninggal dunia istrinya, biasa itu ada perubahan-perubahan pada sana, pada iyaro tau ero, ya. Kan kenapa? De'ni gaga bainena. Makkeda tauwe, de'na kasi napada biasa tempona tu bainena. Berubahni. To? Magi naseng mateni bainena. Ya. Jadi itu sumber keberkahan dia. Yang tu perlu ladde pakalebbi makkunraie. Makkeda Nabitta, "Innaman nisa'u syaqaiqur rijali ma akramahunna illa karimun." Iyatu makkunraie bagian daripada laki-laki. Degaga kurmai pakalebbi makkunraie sangadinna ero oranewe mancaji malebbi. Wa ma ahanahunna illa laimun. Degaga pakatune makkunraie sangadinna ritu matune onrona ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Jadi itu nassabari bali pakalebbi itu makkunraie. Karena kekuatannya di situ, sumber keberkahannya di situ, sininna to malebbi ke hadir. Jadi, de nafaja melo doa makkunrai tennafodo idi jajingengi tella Muhammad. Magi namelo ritu jaji Nabi Muhammad, nasaba magi, Yakin bahwa nigi-nigi itu mimmanakeng Nabi Muhammad, tette mancaji malebbi iyaro tau mimmanakengngi. Karena hadirin saya muliakan, tette'ni tu narekko idi mimmanakeng Nabi Muhammad, tette'ni gesseri tu olina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nigi-nigi pura gessa oli Nabitta itu luar biasa keberkahannya. Itu dijamin surga, Bapak Ibu. Aga naseng Nabitta, "Man safahani dakhalal jannah." Nigi-nigi pura mioka majjama-jama manessa tama suruga. Au safaha man safahani, atau pura majjama-jama sibawa, atau pura majjama sibawaya, dia juga masuk surga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa inti berjabat tangan, hadirin saya muliakan? Kan bersentuhan tangan, bersentuhan kulit. Ye, bersentuhan kulit. Nasaba iyatu yaseng ajjama-jamareng menurut Profesor Doktor Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki itu dalam bukunya Sab'atu Kutubi Mufidah. Engka eppa persyaratanna iyatu yasengnge ajjama-jamareng. Ye. Engka eppa persyaratanna. Tidak sekedar kita berjabat tangan, Bapak Ibu, pa mega wita modele'na majjama-jama tauwe. Sebenarnya jabatan itu ada aturannya. Menurut Anre Gurutta yang pertama, narekko majjama-jamaki, tampilkanlah wajah yang ceria. Ayo ko to majjama-jama ya. Ayo paserru matatta. Ko to majjama-jama serru matatta. Musilengi ya tu balitta te. Nasai jantungekka nasonna. Tempo ku majjama anggota. Ya. Kemudian ya ku majjama-jamaki, berhadapaki sitongenna ya. Tampilkan wajahta. Karena biasa engka to majjama-jama, laing newa majjama, lettu nita. Hi, magi anggota e. Jadi tabe. Iya ko majjama-jamaki, usahaki berhadapaki ro tauwe. Nah, sioloki. Ya. Yang kedua, sara'na narekko majjama-jamaki, iyanatu ipasigesai iyaro pale'na limae. Jadi, iyapa nassa tu yasengnge ajjama-jamareng ko sigesa pale' limae. Iyako nappai mappakko modele'ta majjama-jamae, belum pi dikatakan jabat tangan itu, belum sah hukumnya sebenarnya. Pangkata tu makkomi? Kalalo makkomani? Dia na, dia. Kalau seperti ini Bapak Ibu, belum. Itu nappai itu napasigessa cappa'na limanna, de'pa najjama asenna sitongeng-tongenna. Jadi sigessa pa iyaro pale' limae, nappa irekeng itu siajjama-jamareng tauwe. Nah, tapi aja tosi tapeddiri limanna tauwe. Pangka tu tu majjama-jama, we, cau bawa ero newe sibawa. Nah, sedena melo majjama-jama sibawa iyaro. Cauka, peddi lada limakku nataro. Iya. Makko lalo ko pura, asai. Tania pato. Naladdekka. Yang ketiga, hadirin sebenarnya, narekko majjama-jamaki sara'na, iyanatu to massalawa lao ri Nabitta. Allahumma salli, atau sallallahu ala Muhammad. Apapun salawatnya, sebab itu salawat dupa-dupa. Banyak macamnya. Tadi itu banyak kita dengar. Ada salawat nariyah, ada salawat Jibril, ada salawat tibbil qulub, ada salawat busra, ada salawat isgil, macam-macam. Ya. Nah, pada onnaro salawat Jibril yang dibawakan oleh seluruh ketua Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa. Malempu ni. Iya. Salawat Jibril. Ibu, melo kataneki. Ibu. Magi ritellai salawat Jibril? Ha. Dena gatu missengngi. Engka passabarenna, hadirin semuliakan. Kenapa dikatakan salawat Jibril? Iyatu salawa'e de niare bawang aseng. Itu ada sebabnya. Magi ritella salawat Jibril, nasaba malaikat Jibril pertama-tama yang mengajarkan salawat itu. Kepada siapa? Kepada Nabi Adam alaihissalam, tempona melo napubaine, bainena ritella Hawa. Saba iyaro temponi pancaji Hawa ko lalenna suruga, Nabi Adam pada saat itu langsung melo nagessa Hawa. Itu dilarang oleh Allah. "Hei, aja jolo mugessa sampai Anda menikahi. Dan ketika Anda menikahinya harus membayar mahar." Jadi makkedai Nabi Adam, "Ma mahruha?" Apa maharnya itu Hawa? Nah, disampaikan bahwa as-salatu ala Muhammad, salawat lao ri Nabi Muhammad. Maka diperintahkan malaikat Jibril untuk mengajarkan salawat kepada Nabi Adam alaihissalam. Ipudani makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Ya, salawat Jibril itu sedikit ji, pendek. Sallallahu ala Muhammad. Cuma yakko ikelongi, biasa tambah-tambahi. Tak? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Malampe ero pangka tambahanna. Tapi iyaro aslinna hanya sallallahu ala Muhammad. Salawat Jibril makanja ladde ya malka sini to malebbiki hadir. Insya Allah malomo pakkalinoatta, malomo urusatta, malomo dalletta, iyako manennungi amalkan salawat Jibril. Tega wettunna hadirin saya muliakan, persis iyako puraki massempajang subuh, iyako sebelum istighfarki, ya. Jadi setelah kita salam di salat subuh itu diamalkan itu salat Jibril. Jadi sebelum ya roba-roba modele'na tudatta ri wettu mattahiyat terakhir pada salat subuh itu, persis ri muri purata mabbere selleng lao kiri, tabacani salawat Jibril wekka 100. 100 kali. Itu kira-kira kurang lebih 6 atau 7 menit lah selesai ni itu. Di situ waktunya hadirin saya muliakan. Jadi hati-hati ki, apa biasa tu ko pura ki mabbere selleng, tappa makkeda ki astagfirullah, astagfirullah. Kan begitu? Hati-hati ki, di situ hadirin saya muliakan. Iyana pura ki mabbere selleng sebelum itu berubah iyaro modele'na tudatta pada saat tahiyat akhir itu langsung kita baca sallallahu ala Muhammad wekka 100. Insya Allah kalau itu yang ya dilakukan, maka insya Allah malomo-lomo itu pakkalinoatta, naringi ritu Puang Allah Ta'ala lomo-lomo. Manennungeng, ya, manennungeng. Ya. Diamalkan. Ya. Nasaba ini salawat Bapak Ibu saya muliakan itu menurut anre gurutta lalenna kitta Al-Manhajus Sawi. Engka dua amala pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pasti natarima Puang Allah Ta'ala, ya. Namo bahkan ulama kita mengatakan, namo engka pujiale tompo lalenna atitta pada saat kita lakukan ibadah itu, tetap kita mendapatkan pahala dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Aga iyaro pertama, yaitu salawat. Salawat itu pasti diterima. Dan termasuk juga doa. Salah satunya doa yang pasti diterima oleh Allah adalah salawat itu sendiri. De napada paddoangeng tale palampe umuru, dalle masagena, ya, adisi-disingeng wedding naterima Puang, wedding de. Tapi salawat sini to malebbiki hadir, pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Itu salawat hebatnya. Kemudian itu tadi, namo engka pujiale tompo lalenna atitta pada saat kita bersalawat, juga kita masih mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na wedding makkoro sini to malebbiki hadir. Karena begini, iyatu salawat e, to massalawat Nabitta membuat hati Nabi itu senang. Kalau kita membuat hati orang senang, Bapak Ibu saya muliakan, itu tidak bisa dibatalkan pahalanya oleh ria. Itu hebatnya kalau kita membuat hati orang senang. Ya. Jaji ko de yulle bantu tauwe dengan materi misalnya, cukuplah kita membuat hati orang itu senang. Iko engka misalnya parillau-parillau lo ri bolata, millau bantuan, millau ritu lebbi-lebbinna weretta atau lebbi-lebbinna balanca sosota, kalau mungkin pada saat itu degaga ritu wedding yarengngi, paling tidak kita membuat hatinya senang. Tabe, Bu, illa doanni, insyaallah, tennapodo ka sidalle, yaressiki pemeng. Begitu. Aja na de tona gaga yarengngi, iselengi toni. Hei, datang lagi. Kemarin juga datang. Cakku madde. Weh, nah. Woi. Iya, pasti jadi tona gaga yaringkasi, masuk malotoni atinna. Ya. Aja musuh, yakko de yulle pedecengi tai, bantu tai, aja tasusai. Inilah prinsip Bapak Prabowo, insya Allah akan dilantik menjadi presiden. Engka prinsipna Pak Prabowo. Aga prinsipna Pak Prabowo? Beliau mengatakan begini, "Kalau Anda tidak mampu membantu semua orang, maka bantulah beberapa orang." Ko de yulle maneng, sesa tona. Kalau Anda tidak mampu membantu beberapa orang, maka bantulah satu orang. Seddina, ko de yulle pamege seddina. Tapi kalaupun misalnya satu orang pun kita tidak mampu membantu, paling tidak jangan membuat orang susah. Aja mususai tauwe. Ya, itu prinsip beliau, ya. Dan selalu disampaikan. Ya. Jadi sini to malebbiki hadis itu sangat luar biasa itu salawat, ya. Ya. Bahkan engka sahabat Nabi tala Nuaiman. Iyaro Nuaiman sudah dinyatakan oleh Rasulullah bahwa manessa tama suruga, ri makkeda Nabitta, "Dakhala Nuaiman al-jannah wa huwa yadhhak." Nuaiman nanti masuk dalam surga dalam keadaan tertawa. Itu Nabi sudah ucapkan itu. Aga gauna iyaro Nuaiman? Selalu membuat hati Rasulullah senang. Iya nang siruntui Nuaiman Nabitta, tette macawa Nabitta, macca metero Nuaiman paddicawa Nabitta. Kami tu tasse di kampung makkoro. Iya nang ke hadir we, macawa mana tu nataro. Nasa ikung kita nasa anu marakku si nataro. Iye, macca mettai ha. Nappi tappana rita macawani. Jadi, ya, apalagi ko mabbicara ni, wih, de memang na. Ada memang orang begitu. Dan jangan ki anggap biasa-biasa orang seperti itu. Itu calon-calon penghuni surga itu. Ya, ko engka pakkastoni, engka pallucu-lucu, sebenarnya itu calon-calon penghuni surga itu, ya. Karena selalu membuat hatinya orang senang. Mallucu-lucu, ya. Yang penting massempajang-mui. Iya, ko mallucu-lucu bawang napogau, de nassempajang. Ranaka tajeng itu. Ya. Itu ya. Yang kedua, amala ritu namu engka puji ale, lalu natitta, tette engka appalanna, yaitu sedekah. Passidekka, iya. Je namutu massidekkaki, engka puji ale, itu tetap ada pahalanya menurut dalam kitab itu. Kenapa Bapak Ibu saya muliakan? Karena bersedekah itu juga dua pahalanya. Yang pertama beribadah, bagian dari beribadah. Yang kedua adalah membuat hati orang itu senang. Yaitu ko sidekkai tauwe luar biasa, Pak Ibu. Karena karakter manusia itu, Bapak Ibu, senang diberi. Sebanyak apapun hartanya, setinggi apapun jabatannya, napuji tu ko yarengngi ye tauwe. Memang, makanya Nabi itu menganjurkan tahadu, saling memberilah hadiah. Jadi, itu karakter manusia. Jadi, ya ko yarengngi tu tauwe na masih mario pinaddinna. Mario pinaddinna ye. Ya, yaitu ko senna isidekkai pada terpatau. Ya. Nah, termasuk tu massidekkaki iya ko ipinrengi tauwe. Kalau kita bersedekah 20, apa, memberi pinjaman 20.000, sebenarnya itu seolah-olah kita bersedekah 20.000 per hari. Itu hebatnya. Nah, jadi makanja ladde tu ko mappinrekki. Dan waktu meminjam itu paling bagus adalah ele subuh-subuh. Kanja ladde mappinrekko ele itu ya. Magi engka dua malaikat melo doangki, Bapak Ibu saya muliakan ya. Terutama pabbalu-balu e. Cocok ladde tu. Silalona yukka ero kiosta, balu-baluta, outletta misalna, tapangka melo minreng kopi, minreng golla, minreng teh. Iya, ko engka makkoro Bapak Ibu, ko mai Kecamatan Belawa, ye. Makkedaki, "Alhamdulillahirabbil alamin." Losiki mai baja. To malangganan. Insya Allah baja wassanggarakekki. Kenapa hadirin saya muliakan? Karena orang itu meyakini bahwa engka dua malaikat mellau doang sampai hari kiamat, itu saja kerjanya dua malaikat itu. Aga paddoangenna ero malaika'e? Yang pertama mengatakan, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan." E Fuang, arengngi ritu passelle ri atatta mabessai ye ele'e jauh lebih banyak dibanding apa yang diberikan. Itu sampai hari kiamat, Ibu, iyamiro najama matteru-teru mellau doang. Iya tosiro seddie makkeda, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." E Fuang, arengngi abangkerokeng atatta makeddie masekke ye ele'e lettu kiame lino. Wah. Na iyakko malaikat mellau doang mesti natarima Puang Allah Ta'ala. Karena tidak pernah mendurhakai Allah. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." De nangka nadurhakai Puang Allah Ta'ala, nafogau maneng agi-agi ritu isuroangngi. Itu malaikat ya. Tapi biasa engka tau matau mappinreng ko ele. Nasewae pute ka tu matu anggota. Gangkana biasa de to ga pangelli. De ga pangelli tu arawe. Segara-gara iyana rasa anggotana, tappa melo minreng. De gaga tarala. Kenapa bisa seperti itu? Karena keyakinannya seperti itu. Itu kan tergantung keyakinan kita. Allah itu memberikan sesuatu tergantung keyakinan kita. "Ana inda zanni abdi bi," kata Allah, "saya itu berada pada prasangka hambaku." Iyako nakapang madeceng ka, deceng to warengngi. Iyako nakapang maja ka, ja to warengngi. Pada moto tu pallanra'e atau pammingnge, pajjalae. Nappai melo lo jokka mallanra, tappa siruntu to sala-salangnge, nasai. Masolang ka nasai. We, de tonga gaga nala. Leppa mani ko pasae Belawa melli bale. Ya, apa, engka tu biasa pamming, ya. Ko de naruntu leppa ko pasae melli. Apa macai, matau icaiki ko keluargana, ya. De tonga gaga nala. Apa hubungannya hadirin yang saya muliakan seperti itu? Jadi begini, iyatu biasa engka tomatoa makkeda rewe ko mbo mappammula paimeng. Aga kattana sinto malebbi ki hadir, aga hubungan dengan rizki dengan, ya, hal seperti itu? Jadi begini, nassabari natahangi Fuang Allah Ta'ala dalle'ta, degaga lolongeng tempota mammeng mallanra dan selo mabbalu dan seterusnya, nasaba madosaki onnae yelle-kelle ipancajinna Fuang Allah Ta'ala. Dena yelle-kelle, degaga to melo buta, degaga. Degaga to melo keppang suali. Degaga. Tapi itu adalah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi mulo mucacawai. Madosaki tattahe dalletta. Jadi makkeda tau riolota, tomatoatta, rewe ko mbo mappammula paimeng, bettuanna, rewe ko jolo toba ri bolamu, nappa mupammulai paimeng itu jama-jamammu. Seperti itu ya. Yako purano toba, iyatu matu nassabari tabbukka si paimeng, babanna iyatu yasengnge dalle ritu, pole sesena tu Puang Allah Ta'ala ya. Itu ya. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu sedekah. Assidekkaki. Natarima Puang Allah Ta'ala. Namu engka puji ale. Apalagi ko de memeng naga puji aleta, lebih diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Nabitta ritu adalah uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Uswatun hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Dari seluruh aspek kehidupan manusia, Nabi itu adalah contoh bagi kita. Apapun profesi kita, agi-agi jama-jamatta, Nabitta mancaji contoh teladan. Magi? Nasaba ampe-ampena tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi, perlu ya ripaddibola ampe-ampena Nabitta dalam kehidupan sehari-harita. Engka tellu ampe makkaminang malebbi narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ini penting untuk kita miliki semua. Yakko ipunnaini iyaro ibolaini yasengnge tellu ero sifat narampe Nabitta, insya Allah kita akan menjadi manusia terbaik dunia sampai akhirat. Tentu melo manekki mancaji tau kaminang malebbi ri lino, Ibu, de? Ibu? Nah, melo maneng. Makkeda Nabitta, "Ya Uqbah, wahai Uqbah, ala ukhbiruka bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah?" Dega namelo pudakki Uqbah, ampena tau kaminang malebbi ri lino lettu ri akhirat. Makkeda Uqbah, "Bala ya Rasulullah." Melo laddekki. Aga yang pertama? Makkeda Nabitta, "Tasilu man qata'aka." Pasisumpungngi assisumpungetta ri tau pettuingngi rumai hubungatta, hadirin semuanya. Yakko engka tau meoki sisala, idi'pa masija pasisumpungngi. Ya. Padahal alena mebbu gara-gara. Apa idi melo pakanjaki. Nah, itu yang paling bagus, hadirin. Aja tataja ero tauwe, alena pasisumpungngi. Idi masija. Idi masija ritu, magattiki ritu pakanjaki. Itu akhlak yang paling bagus. Nasaba iyanatu marejjing. Makanya mulia hadirin semuanya, nasaba marejjing ipogau. Ya. Ya, sebab iyatu appalangnge tergantung susahnya dilakukan suatu ibadah. Al ajru ala qadri masyaqqa, iyatu appalangnge tergantung bagaimana susahnya dilakukan suatu ibadah. Pina marejjingi, pina matanre tu appalanna, ya. Sempajang subuh. Marejjing sempajang subuh, tapi matanre appalanna. Jangankan salat subuh, dua rakaat sempajang riolona subuh jauh lebih mulia dibanding dunia dan akhirat, isinya, dunia dan isinya. Rakaatal fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunnah yolona subuh jauh lebih hebat dibanding dunia dengan isinya. Tania belawa na lise'na, belawa, tapi dunia dengan isinya. Yakko engka tau pura massempajang sunnah yolona subuh dua rakaat, naparikantongi lino lolo lise, Bapak Ibu samuliakan. Tapi itu berat. Biasa lalo ro, deni dapi sempajang subuh mani. Jadi onro lebbina, makanya wedding tu ikalla sempajang sunat subuh e, pura siseppi matu subuh, napaki massempajang sunat subuh, ikalla asenna, usalli sunnata subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Jadi ko engka tau massempajang sunat subuh, munrina subuh e, jangan langsung kita ketawai. Aja tappa tacacawai makkeda i tanra-tanrana tau baru-baru tama masiji e. Manengka bau tau massempajang sunna munrina subuh e? Aja mo jolo tappa-tappa kero. Loki jolo tuda-tuda ke sedeppena, tabe dinda. Saya mau bertanya. Aga ro Pung Aji? Nappanna sedding kawita ko Masjid Darussalam ye. Pura massempajang subuh, massempajang sunnai. Makkeda anu kasi Pung Aji, iyaro onna'e masija muka talinga, tapi mittaka ko WC. Wah, terlambat na kasi de'na udapi massempajang subuh yolona subuh e. Terpaksa munrina subuh e upogaue. Wedding pale makkoro, wedding Pung Aji. Jadi bisa itu, Ibu. Cuma de'mi na wedding mallanggana tauwe. Weh, subuh-subuh. Matanra to ko de' gaga. Iyana de' siga massempajang munrina subuh e, saya de' situ gayana. De' tosi na wedding makkoro. Sekali-kali lah. Taciceng-cicengnge. Gitu. Ya. Jadi, sininna to malebbi ke hadir. Itu silaturahmi ya. Berat, tapi memang harus dilakukan. Iyaro silaturahmi wedding nalamperi umurutta. Silaturahmi tazidul umra. Iyatu ko makanja silaturahmita wedding natambai umurutta Puang Allah Ta'ala. Ya, magi nasaba ko makanja kepada terpatau, insya Allah orang itu selalu mendoakan kita panjang umur. Tennafodo kasi ilamperi umuru'na Pung Aji, anggotae, bestikku dan sebagainya. Ya. Elo dota bestita. Iya ta? Iya. Ko mega melo doangki pasti natarima Puang Allah Ta'ala, ya. Ya, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian banyak, saya pasti terima. Itu kan dalam Al-Quran disebutkan begitu. Ya. Yang kedua, amala kaminang makanja nasa Nabitta, "Wa tu'ti man haramaka." Mabessaki mabbere lao ri to makeddi'e. Makkana watang. Marejji iya tu. Apa iyami tu biasa tu mabessa, ko mabessa tu tauwe to? Iya. Tapi ko tau makeddi, masekke, biasa makeddi toki tu nataro, iya. Saja muarengngi ero makeddi. Aja lalo engka matu parengngi tello, maka keddi atu taunna. Ya. Itu. Magi na matanre appalanna Bapak Ibu, yakko mabessaki lo tau makeddi, karena begini. Iyatu tau, akko tau makeddi iyareng aga-aga, tidak ada harapan untuk kita mendapatkan balasan dari orang itu, kecuali hanya kepada Allah. Aganna mutaja, de' gaga itu matu narekko. Tapi narekko tau mabessa iyareng, hadirin saya muliakan, pasti ada harapan kita itu kemudian. Makkeda, ko iya warengngi duriang ye wennie. Ai, wenni pemeng. Pasti nalliang tokka. Lebih mega pi, upancing mi nasa ye wenni, upancing mi. Ya, itu. Tapi ko to makeddi, to masekke, de' gaga iyaro harapan nasa aja mattajeng, de' gaga itu. Mattajeng le iso mako tu matu. Kan begitu ya. Ya. Jadi engka tu tala mattajeng laiso. Iya, kacuritanna ya, tapi saya tidak ceritakan di tempat ini. Itu hadirin saya muliakan. Jadi mabbereki ko to makeddie. Ya. Dan biasanya hadirin saya muliakan, ko tau engka makeddi, tuli yareng-yareng, insyaallah biasa tu paja tu makeddi. Sauma tu keddi'na itu. Engka tau caladde mabessa iya. Mu cawa-cawana makeddi to. Iya. Itu ya. Nah, yang ketiga sifat kaminang makanja naseng Nabitta, "Wa ta'fu amman zalamaka." Maafkan kesalahan orang lain sebelum minta maaf. Weh, de'pi gaga lo mangolo, ya dampengenni. Itu hebat hadirin saya muliakan. Iya apa tu ko kani teriko tu yolo e, makkalolo e, ai de'pa najago iya tu. Yang bagus itu hadirin saya muliakan, de'pi gaga mangolo, pura mani selesaikan. Selesai mani dosa. Inilah yang dimiliki salah satu sahabat Nabi yang bernama Abu Dahdah. Iyaro Abu Dahdah, ya Abu Dahdah, pura nengka sibawa sahabat Nabitta lalenna masijid, tiba-tiba dia masuk, langsung Nabi mengatakan, "Ko meloki mita lo lise suruga, lihat lo sahabat itu." Itu Abu Dahdah. Madodo modele'na, de'gaga kasi rette'na. Tapi Nabi mengatakan itu adalah penduduk surga. Sehingga mega sahabat ke sana penasaran, aga kelebihan Abu Dahdah sampai dikatakan dia adalah penduduk surga. Sehingga engka itu sahabat penasaran, melo lo mabbenni bolana Abu Dahdah, melo nita amala'na, aga amala'na hebat sitongenna iye. Nah, makkeda Abu Dahdah, "Elo muki, de' tu kasi gaga, madodo mi sederhana bolaku, nasero sahabat taroni." Loni mabbenni. Siwenni iyaro sahabat de' namatinro, melo mitai ke aga kehebatan Abu Dahdah di rumahnya, ibadahnya terutama. Jaji lettu tengnga benni, de' natinro sahabat e. De' je gaga sewa-sewa. Narapi tette 2, de' gaga sewa-sewa. Mengeru-ngeru mi Abu Dahdah. Sisenna narapi tette 3, moto i Abu Dahdah. Makkeda ero sahabat, "Onna melo mita iyaro." Ah, motoni. Meloni kapang massempajang tuttu, lettu ele. La moto mitteme. Apa engka tu makkoro? Iya namuna alarmna, moto mitteme, lo si matinro pemeng. Nah, semelo ka massempajang tahajud matu, sisenna muna alarmna HP-na, moto nafeddei. Ya. Jadi heran sahabat kada, aga je kelebihan Abu Dahdah. Setelah salat subuh ditanya, "Abu Dahdah, aga kelebihatta sitongeng-tongenna sampai Anda itu disebut oleh Rasulullah adalah penduduk surga?" Sedde toje gaga. Iyamiro bawang naseng, "Ya, saya tidak tidur di malam hari kecuali saya sudah memaafkan semua orang yang bersalah kepada saya." Sininna pura makkeda-kedaika, sininna pura curitaka, sininna tu pura peddiri atikku, waddampengeng maneng dosana, nappaka matinro, besoknya sudah selesai, ndak ada lagi masalah. Jadi napada sisa te 50 taung sisala. Lettu kappona. Nasala depa ga anakku biasa usisala sibawa idi, engka mani appoku nappake siama. Ittapa tu. Ya, jadi itu ya. Jadi itu, ayene tapaddibolang natitta, awat lanro aleta maneng, malomoki siame-ame, silakan berbeda dukungan. Ya. Silakan berbeda pilihan, tapi hati tetap bersatu. Wah, Itu yang bagus. Ada dosen saya dulu di S3 di UMI itu, beliau mengatakan begini, "Sebuah taman yang indah itu tidak akan indah kelihatan ketika hanya satu warna bunga di dalam taman itu. Tapi ketika di taman itu berbagai macam warna-warninya kembang itu, maka taman itu kemudian menjadi indah dipandang mata, Bapak Ibu." Itu luar biasa, ya. Ya, ko sirupa warnana, de' na makanja itu. Ya. Kecuali ko warna putih, makanja tu ko warna putih, mamessa-messa wita. Ya, makanja, ya. Jadi sininna to malebbiki hadir, milikilah ini, ya, aja to malomo sisala-sala, sisiria-siria tinggi, ya. Apa marejji to ya tu, ya. Tapi engka tu pabburana yasengnge sireati. Elli laloki ko apote e. Engka tu pabburana ko ibalu ko papote. Aga mere'na? Alhamdulillah. Pabbura iya tu, taparikanto iyaro Bapak Ibu. Pabbura sireati itu. Anre katellu siesso siwenni, iyatu alhamdulillah. Iyako engka to tuli manre pabburana sireati, insyaallah de' na massireati tu ya. Misalnya, engka koi matu e lolongeng tellu tello. Kato lolongeng lima. Asue. Lima naseng alena ya tellu mi. Wah, massireati ki tu. Anre pabburana? Aga pabburana? Alhamdulillah, iya tellu, alena lima. De'gaga sireati. De'gaga sireati tu. Asue. Jilbab baru yanu naseng. Wah, sisesa. Sisesa. Iya, sesana mi. Ai, sireati tu. Anre pabburana. Aga pabburana, Ibu? Alhamdulillah. Engka bali bola, engka bali bola melli sepeda cas. Weh, telluni sepeda casna bali bola e. Iya, Pak, iya, de' pagaga. Ah, massireati ki tu asenna? Anre pabburana. Alhamdulillah. Engka tellu siesso siwenni, tanre ye. Insyaallah, sau ye tu ye. Sau ye tu ye. Nah, cuma ye tu siro idi, ya ko ciaki nasireatingi tauwe, engka rahasiana. Jadi engka tu carana ko ciaki nasireatingi naseng Nabitta, nasaba magi, iya tu tau masireatie, assala engka tu pappenyameng mesti nasireatiki. Aga naseng Nabitta, "Kullu zi ni'matin mahsudun." Sininna engka tu nyameng ilalenna pappenyameng mesti nasireatingi tu tauwe. Pasti nasireatingiki. Jadi makkeda Nabitta, "Istainu bi injahil hawaij bil kitman." Buki cara, ambillah cara untuk supaya de' naserengnge tauwe makkeda aja muappita-pita ladde'i, yakko engka tabolai. Nah, apalagi ko de'pa namanessa, aja jolo mupaui. Ya. Manumpi matu, napani tu berhasil saya. Tapi de'pa na manessa, we mupauni kelili. Makoka, makoka mate. Kan itu matu masyarakat, kinro tu mala. Kan begitu. Kinro tu mala. Ya, seratingi tauwe. Nasai pole mitu kapang anu, mattarima barakka. Ya. Jadi subuh-subuh mu jolo, subuh-subuh mu jolo. Aja mucurita ladde ko yolona tauwe. Apa naseratingi tu matu? Tapi kalaupun kita di, ya, naseratingi, ya, iri orang iri hati pada kita, ya, makkeda supaya sawi ro denre, seratitta, suro toi minung pabbura. Kedalliko ko apote e. Pabbura aga mere'na? Alhamdulillah. Jadi, iyatu pabburana, Ibu, ya. Aja lalo nengka mallupaiwi. Kenro-kenro ki melo lao. Melo ki jokka pasae, tapacinroi pabburata. Ya. Melo ki lo bottingnge, tapacinrolei pabburata. Melo ki lo mammaulu, pacinro toi pabburata, ya. Supaya de nakennaki sereati. Apa yakko engka tau hadirin sebenarnya naccekkengi sereati, maderi tu manci penyakit tu matu. Ya. Nah, malomoni tama tu lasai. Ya, yakko sereati. Jaji aja tatari pabburata ko bolata, tapi tatiwi, tikki-tikki lao, insyaallah, maka iri hati itu akan sembuh dengan sendirinya, karena selalu kita minum obatnya, iyanaritu kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.